Akere tuguk chekechoran en, arorwech ng'alekab. Ikere any choranani kiachoran kosungukan, kosungukan koike boundary. Ko kiachorani kosich ng'alek chekikisir chemi koita. Cheboto nambaisiek. Kale ngwany kisire muungwana kisire ng'o? Amu masir chito ak eut. Akere ale ko tuguchu kobo kwong'ut. Nyolu kesomanwech ak kenai kele nee tuguchu mi koi. So nguno yoche keker in, kecheng chito ne interpreteni ng'alek. Asikomwowech kole. Nibuch ko sirutikab Bible chu. Kikisir en koita. Akere in ole kakisir 730. Mi ole kakisir 5. Mi ole kakisir K. Nini A. Nini 8. Nini K. Ninon K. Nini 5. Ninon 5. Ko tuguchon ko kisire ng'ai, ma Kamuktaindet? Ko nikalio komoe obwa saetab tulwet. Obwa saet en kotab Kiptayat amu kikimwa en barak. Kele obwan, obwan, obwa saa. En tulwet netilil. Ko nito. Kotab saet. Kotab saet any. Nekakisir ng'alek chechang. Mi ot alak chemokimuche kesoman. Chekakisir en lugaisiek cheter. Cheter, ako kimi kong'ete. Ako kimi kong'ete. Kimokoyoe chi. Kokon asich amut aker ale bo iman ng'alechu kiyoe. So ngunon bo talent ng'alechu. Bo talent ng'alechu. Talent Obos. Kotwo en Obos. En Obos. Kondochin Arap Koskei. Kimutai. Kongoi. Kongoi. Korir Koskei. Korir Koskei. Kotwo, kotwo. Kakibe ano kora? Kakibe ngunon keba en barak mi kanisa. Ele mi kanisa. Ele mi kanisa. So ko oret nekibune kebendi kanisa. Oret ni. Biik chemi batai olon osibwech, kakibe kanisa. Hekalu. Mano oborwok any ole kindo kanisa.